Nyob zoo na, hnub no yog hnub vas thib 16 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 na. Peb hnub no yog hnub npus pis maij lawm yom, tab sis peb kuj tsis mus ua si vim yog ntshai kab mob corona, COVID 19 ces peb tsis mus ua si ces peb pais yuav luj xib thiab pais yuav qaub, yuav koob tis qaib coj los kib xyaw peeb na yom, ces peb xab loom hauv tsev no xwb na. Txiv qab kawg na cov phooj ywg sawv daws na. Nej saib na, sib cog saib na. Ntxim qab kawg na, cov no yog koob tis qaib na. Peb sib cog saib thiab ib chim peb sawv daws noj ua ke na, leej twg tsis mus ua si qhov twg no ces ntshai kab mob COVID no ces tuaj tom peb no na, peb tsis muaj kab mob COVID na. Peb nyob tom hav liaj xwb os, peb twb tsis muaj leej twg tuaj txog tom peb li. Peb tsis muaj kab mob COVID no, yog leej twg nyob ze peb no ces tuaj tom no. Es nyaj tsis ntshai thiab os cov phooj ywg sawv daws. Nyaj siav as? Koj ua rau kuv heev, muaj ib tug dam ib tug nyaj siav yom. Siav ib yiag ntag na. Cov no yog siav ib yiag na. Ntxim qab na, tuaj peb noj kuv qaub ncuag twb si lawm na. Ntxim qab tiag tiag. Txhob kub kub no ces tsawv nkaus ib tug los saj ntag tab sis mas ces tsam kub dhau xwb. Leej twg puas saj na, saj no ces kuv muab rau leej twg noj na. Leej twg puas noj thiab, leej twg noj no ces hais soj hais kuv muab rau leej twg noj. Leej twg yog tus noj ua ntej. Rov qab kib dua ib yiag tshiab na, yiag no yog yiag thib ob na. Yiag no yog yiag thib ob na. Ntxim qab tiag, no peb kib koob tis qaib na. Kib koob tis qaib na. Tuaj nrog peb noj na. Peb tseem tshuav tas xooj thiab os, peb tas qhaub piaj, tas qhaub piaj tas xooj. Ces cov no yog cov koob tis qaib na. Ces tshuav ib co ntau ntau, no yog luj xib na, cov no yog luj xib na. Cov no yog luj xib. Cov pem no yog cov koob tis qaib. Na, hauv no tab tom npaj yuav tuav qaub na. Lauj kaub, no tsis yog, tshaj khib no yog tuav qaub taub ntoo na. Tab sis mas yuav tas qhaub piaj no na. Kuv mus tso cov qhaub piaj rau nej saib na. Tus xim mus tas cov qhaub piaj no mas tas qab tiag tiag na. Nyob rau hauv kuv tshooj YouTube tuav qaub ntawm noj rooj tshoob na qab tiag tiag na. No na, yog cov qhaub piaj uas yuav tuav qaub na, tuav tas xooj na, tas qhaub piaj. Tas qhaub piaj na. Muab ib tug saj thiab puas tau siav? Noj kib ib tug thiab puas tau siav? Noj kiag kuv thaij. Tsis noj saj thiab puas tau siav? Tsis tau siav ces koj kib cov ko kom ib nyuag dub zog no. No na, cov no yog cov peb yuav tas xooj noj hnub no na. Tas qhaub piaj na, no no, cov pem no yog, cov pem no qhaub piaj na. Cov no yog cov yuav tuav rau hauv lub tshaj khib no yog tas xooj, tas qhaub piaj. Ntxim qab kawg na. Saj ntej puas qab? Noj puas qab thiab nws puas siav? Siav tsis siav los noj kiag. Ho yog ho muaj xim dub. Puas qab thiab? Qhov ntsia si lawm. Hnab no yog hnab peeb, peeb kaij thoj, peeb kaij thoj, khav kaij, pas thoj pas kaij, pas kaij, kaij thoj kaij pas. Nyob ntawm nyiam na. Tus no yog tus xim mws keej tshaj plaws. Ib teg peb mam thaij nws noj qaub nej saib. Thaij noj qaub mas nej qhov ncauj mas kua ncauj kua ntswg si lawm na, nws twb tsis tau si nej twb si ua ntej. Puas qab? Qab puas yog? Ntxim qab li thiab cov phooj ywg sawv daws, ib pliag txog thaum peb noj ces peb mam li hu nej sawv daws tuaj nrog peb noj na. Tam no tseem tsis tau siav na, tab tom pib xwb na. Nyuam qhuav kib siav ib lauj kaub xwb na. Es thov caw kuv tsoom me phooj ywg sawv daws los caum saib thiab caum nrog kuv noj thiab koom kev lom zem hnub no thiab seb yuav lom zem npaum li cas na cov phooj ywg sawv daws na. Los na, peb ua qhov piaj noj na, tas piaj nyob tam sim no na. Koj cov khib ua koj twb kib os. Yog tas xoj na, kuv yog tus xim mws ntag ha. Tus xib na tam sim no na. Peb tuav qaub hauv tais li na, tsis tuav hauv tshuaj thiab. Ua cas ib tug qus txob, ib tug, cov no yog cov siav los? Tsis muaj zaub rau. Puas siav? Ntxim qab heev na, cov phooj ywg sawv daws tuaj. Saum toj thiab pom. Qab heev na, saum toj thiab pom. Hnub no nej ua no, nej ua qab kawg li os. Qab kawg los ncauj kawm li. Qab kawg, qab kawg ncauj kawm thiab li os. Qab kawg los xyov ncauj kawm li. Hnub no mas ncauj kawm xwb. Nej muaj ib qho ntsev peb los lawm. Tsis qaub, nyab ib qho qaub ntxiv yom. Tso dej tiag tiag, tias nej mam nqa mus thiab os. Ntxuav qab ntsev thiaj tsis ntxuav dej thiab os. Tsis tau qab. Nej pas les lawm as. Peb ua thiab, peb pas les qab na. Tuaj na, cov phooj ywg sawv daws. No twb tsis mob lub ej no ces tuaj peb noj qaub, tuaj peb noj qaub taub ntoos a, qaub pas les a. Twb tsis de lub taub ntoos los xuav xyaw cov no, peb cov taub ntoos ntau no npaum a. Thiab qab mas. Ub, qab tiag qhaub piaj lawm. Thaum ub mas hais tias noj qhaub piaj noj ua nim no hau xwb no tab sis tam no ces yog taub ntoos ub si, tuav tib si nrog. Ua saj rau na, saib puas tau qab na. Cov no thiab puas yog? Cov no ua cas? Noj kiag no, es cov caj. Tsis qab heev cov phooj ywg. Tuaj. Saj ib teg li cas, saj ntau teg npaum no. Qab tiag. Caj ua cas caj? Koj me nqa hwb caj pem los. Neb yuav cov qaub a? Neb yuav cov qaub a? Peb yuav cov qaub tsis. Qab heev cov phooj ywg sawv daws. No yog cov qaub yom. 12 phav diam na. Txaus li, txhob maj maj noj. Txhob maj maj noj, txav deb, tsam kuv lub koob thaij koj lub plab. Cov qhib cas lawm, peb tsis paub qhib. Nej tsis muaj tais cauj ne yog? Nej tsis muaj tais cauj ne yog? Nqa peb cov tsis muaj tais cauj. Loj dhau. Peb nqa peb cov tais cauj hauv ib pab. Cov ntim na. Nyob hauv tsev mog. Peb tab tom yuav noj mov na, nej twg tsis tau noj su es tuaj peb noj taas xooj thiab lub xib thiab ka taw qaib. Puag tom hav liaj na, leej twg tuaj nrhiav peb thiaj laib noj. Nyob puag tom hav liaj na. Nyob puag tom hav liaj na. Nej ntsia, peb ua siav ntxim qab tiag tiag. Peb cov khoom noj na. Qab npaum no. Lub no qab tiag tiag. Yog tuav qaub na. Tuav qaub thiab noj mov koj puab ntsws qaub thiaj li qab. Peb tseem ua mov hauv lauj kaub, mov qhov cub xwb es peb cov mov thiaj zoo no. Peb tsis ua mov lauj kaub fais. Peb ntshai qhov naj peb tsis noj lauj kaub fais li os. Noj mov, cov noj mov tag peb da dej, da dej tom Naj Nkeeg na. Da dej tom Naj Nkeeg. Ib ob peb no ces sawv daws thooj txij diav hauv Naj Nkeeg. Twb tsis tawm los kav liam thiab. Peb dhia nraum lub pas Naj Nkeeg ntawd yom. Lub pas Naj Nkeeg ntawd qhov rooj no. Kuv cas kuv tseem los nej twb noj nqaij tas lawm. Tsaus ntuj tau. Noj nqaij los koj, los koj tub ib na. Kuv tso tsom qhov muag ces kuv tshem tsom qhov muag los nej twb muab nqaij noj tag. Pom. Qab tiag. Neb puas pom kuv noj mov? Pom sab plawv. Noj tej mov diav loj. Thaij yus peb paub peb ua. Peb noj mov tso nthav los pom koob los tso nthav. Cov no kub kub, nej cov no tsis lom zem no. Cov los yog mov thiab. Muaj no, muaj tas no, muaj. Mob kuv naj ces peb mam li tas nyiaj no mam li yuav. Saib na, qhov no yog dej Nab Naj ntag na, lub pas dej Nab Naj no peb noj mov tas ces peb yuav mus da dej na, peb yuav mus da dej lub pas dej loj loj lawv toov nyob rau ntawm av liab no. Lub pas dej no yog lub pas dej loj tshaj plaws thiab tob tshaj plaws na, peb yuav mus da dej na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, xyoo laus tag xyoo tshiab tuaj lawm, peb yuav mus da dej nyob rau hauv no na. Ntsia na, nyob nyob yuav pom tej tug neeg dhia nram plog hauv pas dej no ntag ntsia. Yuav da dej tiag tiag, tus nram no twb los mus, tus no npaj siab los da ntag na. Tus nram no los na, ntsia peb yuav da dej na. Leej twg xav da dej no ces tuaj lawm, tuaj peb da dej na. Da dej nyob ntawm Phoos Ngam Av Liab Lav Kaum. Lom zem tiag, xyoo tshiab, xyoo tshiab, xyoo laus tag xyoo tshiab tuaj, peb yuav da dej os. Da dej ntxuav kev phem tso. Corona tuaj tuaj nyob ntawm peb zos ces peb tsis tau luag da dej tom Nab Naj ces peb da dej ntawm tsev na. Da dej ntawm lub aj no xwb, lub aj no yog Suav puab na, Suav puab tuaj rau peb da na. Peb yuav da dej ntawm no na, tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no na, da dej lom zem tas tas li na cov phooj ywg sawv daws na, da dej ntawm tsev. Thaum xub hais tias yuav rau me nyuam yaus da xwb tab sis txoj kawg no yus ho los da dej thiab. Da dej ua si, tsis laib mus da dej puag tom tej ntug dej ces lam da lub niag aj me me no xwb. Hnav tiab da ces yus tiab ces yus ya plaws plaws saum duav xwb. Xyov. Zaum no, ntsia rau tid, ntsia tid, tsis tau kom koj ntsia no. Ub, cas mus peb tsom mus lub tas kuv tsis pom kev thaij duab li na. Tsis muaj leej twg los mus koob peb niam me no, koj tus txiv niam tij. Koj tus niam me no tsis paub tuav koob rau koj na. Koj tsis paub mus tom Vias koj kom kuv tuav koob koj kuv tsis tuav tas los los. Koj thiaj puas pom wb li os koj tsuav? Tsuav nkaus nti lawm. Ua luam dej ib teg. Tiv maij, tiv maij, tiv maij, tiv Kuv tso kiag lub no ces kuv tsis pom txog tim Nab Koob li. Thaij duab, txhob thaij koj lub sab kom no tuav kiag no na, koj nyob mus nti tom koj, thaij no na. Kuv yuav ntab yuav ntab li os lawm. Ntab yog siab zog thiab koj ntab os. Thaum peb mus ua zog tim lawv teb, peb dhia rau hauv hoob txij nkaus duav no yom. Txij nkaus duav no xwb, yog txij qhov twg nej peb dhia kiag mus kwm kiag mus txog hauv ces kuv ko taw ntab plaws na. Kwm kiag mus txog hauv ces kuv ko taw ntab plaws ces kuv ob vuag ob vuag, kuv ob vuag ob vuag ces nim no kuv hais tias lawv es kuv ko taw ntab, lawv ces lawv Pom tau tiag.